dasma hubata haganupan bapainang sonai nama poso. Selamat borngin hubata pajupa husehita bani bornginon lewat partong guanta. Ninuhur nami haganupan hita ibagas sukacita. Jana paima ipuka hita ibadah partong guanta bornginon. Diar asi pasirsir hita hadirion tabe ibagas tonggo hita. Ibagas goran ni na ibata bapa pakon Tuhan Yesus Kristus apa tondui na pasing sito palangit pakon tanoh on. Amen. Tengerma uhurmu bani Jahoba humbani gok ni uhurmu. Ulang maho marpangusandean bani pikiranmu sendiri. Bani haganup dalanmu ingat ma ia. Jadi ia ma papitor dalanmu. Haleluya martonggo mahita. Ham Tuhan dai bata Bapa nami na inaguri atas. Pujion nami dogoranmu halani nadop ondos hatamu hutongah-tongah nami. Ai hatamu indo haluahon apa hagoluhan nami. Panginduan nami hubamu. Sai pargogohi ham mahanami maka goluhkon hatamu. Marhite na totap hanami marparsaoran hubamu. Amin. Pasangap hita Tuhan ta mendoding hita humbani haleluya nomor 462 hinor honi hamajuan ni zaman on. Norhoni hamajuoni jamanon bue tumang si haliliani dijon nagati mambain taruyun hitaon goluh nalang marga gantongon alaniin ulang tarbador hitaon laseni uhur sai padah main tongon na pindahi mapangabak nasitong sairi kon ma Jesus tongon iboto Jesus ahana porlu asal marah hita marondos tong ijin sai sari hondo goluta haganu rosidas badi ujung ni gepe mahol si patapar goluhanon anggo bay Jesus naura doganupin ay go kwasani doganupan tanohon isepak na mangulangi Bari nasihol manjalo hatani Tuhan diar ase ibagas tonggo hita martonggo mahita. Terima kasih masombah nami bamu Tuhan. Bani idop ni hurmu na totap maparorot pargoluhan nami. Mamasu-masu rosi manjagai hanami das bani panorang on. Boy hanami ibagas nahoras. Janah boy hanami ope riap mamuji pasangap kon goranmu. Bapai surga bani panorangon si hol jalo on nami mahatamu. Urupi anjaha pargogohi ham hanami. Laho mangarusi hatamu tarlobi laho makaguluh kon in.
ase lambin torsa pargoluhan nami sonai homa age hapor sayon nami hubamu. Terima kasih mabamu Tuhan ibagas Yesus Kristus. Amin. Bapak inang hita haganupan na hinargani Tuhan ta Yesus Kristus. Hatani Tuhan bata bani ibadah partongguanta bornginon. Ibuat humbani sada Musa bindu 10 sada. Ayat sada das subani ayat siah. Sada Musa bindu 10 sada. Ayat sada das subani ayat siah. Diar ase ibasahon hanami hunjon anjaha ipau ihut hita tene i rumah tabe. Manara na ibabel pargeor ni sahap. Sama-sam hinando hata isap tanoh on anjaha sadado parsahapan. Sanggah nabuka sidea hun habisaran jupa sidea masada pamah inagori sinear jadi marianan masidea ijai. Nini sidea ma sama sidea topahita ma batu merah anjaha tutung hita ma dear-dear. Tanoh na tinutung aima ipake sidea jadi batu anjaha sama-sam hirtah ipake jadi panrohat. Nini sidea mah pukahita ma sada huta apa sada manara bata nadas hulangit pak-pakni anjaha bahen hita ma bata sada goran ase ulang merap hita husap tanoh on. Jadi turun majahoba laho mangida huta apa manara na pinauli ni jolma ai. Dop ai nini ma. Tonggor ma sada bangsa anjaha sada sahap dosidea ganup. Pamukah ni nasihol si bahenon ni sidea opeon. Anjaha aha pelang humbani nadop sinurahon ni sidea. Naso tarjadihon sidea. Eta turun mahita geori hita ma sahap ni sidea ijai ase ulang marsiarusan sahap be sidea. Sonai masidea ipairap na bata hunjai husap dunia on. Jadi maroti masidea napauli huta ai. Halaniai ibahen magoran ni huta ai Babel. Halani ijaido igeori Jahoba sahap ni ganup dunia on. Hunjai ma ipaerap Jahoba sidea husap dunia on. Aima dasni. Bapak inang hita haganupan na hinargan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Topik ni mingguta aima panrajayon diri bani teknologi. Jadi yang go berbicara tentang teknologi. Lang boy pungkiri hita ni nuhur nami teknologi on doma masuk menjadi salah sada kebutuhan pokok ni jol matene. Mase halani yang gue pardete hita bani zaman sonarion. Mulai humbani anak-anak, remaja, dewasa, rosi, nama tua, teknologi itu sudah menjadi sebuah kebutuhan tene. Terlebih maai tongah-tongah ni pendidikan nuan on, apalagi bani masa-masa COVID on. Semua pelajar itu diharuskan belajar via online. Anggo bani piga-piga huta, mereka harus berjuang. Sonaha aseboy si dia mandihuti pelajaran secara online. Go daerah Bapak Susang, anggo ungkana siam hunjai. Aseboy sedia belajar secara online, maningon masih dia manakih tene. Atau naik gunung supaya mereka dapat sinyal sehingga boy sedia belajar secara online. Bahkan bani nuanon belajar itu tidak harus tatap muka tene. Domahoma buai marsikolah atau belajar itu dengan sistem online atau belajar di rumah nih tene. Bapak inang hita haganupan aima humbani bidang pendidikan, bani bidang kesehatan pe
Kecanggihan teknologi banyak membantu manusia, mulai humbani obat-obatan, das hubani alat-alat pelayanan. Anggo pardiate hita halani canggih ni pelayanan kesehatan bani nuan on. Lang pitah jari-jari be namar tintin tene. Ya tapi nuan on jantung juga sudah pakai cincin. Ya, lang pitah sada bahkan si telu-telu ipasang cincin bani jantung ni ay. Itu dari bidang kesehatan. Anggo pardete hita use bani bidang pembangunan, lewat perkembangan teknologi kita bisa merasakan, kita bisa menikmati bersama-sama pembangunan sarana air minum, pembangunan jalan, pembangunan gedung-gedung, sekolah, sonai homa kesehatan, tene rumah sakit, dupai pembangunan jalan tol, na ida hita, na cukup luar biasa ya, terlebih tengah-tengah di Indonesia on, marhitehon pembangunan jalan tol, anggo lahu Sumatera hita lang pala bisa minggu tene, anggo sihol mula hita Sumatera bani Panorangon paling ditempuh dengan 2 sampai 3 hari dumadas. Sonai homa pembangunan di bidang transportasi. Anggo nasapari pitah gojos, gareta horbo, dupai lereng si jagonan ma ai kereta tene atau motor. Tapi nuanon halani canggih ni teknologi, alat transportasi itu doma pesat peningkatan nih, mobil, kapal laut, bahkan kereta api, nuanon adong mahoma kereta listrik nih tene, dopai homa pesawat, ya tokin boy hita das Sumatera, tokin boy das hita luar negeri. Itulah perkembangan bani bidang transportasi. Dupai huma bani bidang hiburan, anggo sapari mercerita orang tua nami, anggo sidea laho mencari hiburan adong maay naigoran layar tancap nini tene. Jadi anggo laho menonton layar tancapon sidea satahun pe rado lang boy sidea menonton layar tancap. Jadi pe maroh mahu daerah ni tene. Jana anggo nuanon domuhubani perkembangan teknologi. Kalau kita sihol mencari hiburan, kita cukup menonton televisi, najama rosuhita, drama do, doding do, lawak do, berita do, pakunalegan ay, kita bisa tonton lewat YouTube baninuan on internet tene. Sonai homa radio, pakunalegan. Jadi doma lebih gampang untuk mencari hiburan. Dopai homa bani bidang pelayanan kerohanian pe doma semakin canggih nuan on. Anggo sihol hita mangidangi para ratkon hatani Tuhan. Doma tarurupi hita untuk menyebarkan itu ke seluruh dunia lewat internet nuan on. Sonai homa anggo sihol hita mencari pelayanan, mencari firman Tuhan, doma homa buey bani internet in, sihol hita manangar doding boy homa. Jadi perluan ta ada banyak sudah diperlengkapi bani internet on. Bahkan anggo nuanon, anggo langadong bibilta, doma dong aplikasi ijay tene. Iya, Alkitab sudah ada, buku doding doma adong. Iya. Bahkan bani zaman nuan on, halani pakorhon ni COVID on, adong mau se aplikasi Zoom sehingga marhitehon aplikasi Zoom on, lang malang langi bani horja, lahomar sermon, bahkan piga-piga hasoman lewat aplikasi Zoom doh masih dia pertongguan. Ya puji Tuhan ya. Sonai homa bani rapat-rapat tene. Pakunalegan
bani pangidangion. Ya, jadi luar biasa tene perkembangan nih teknologi bani zaman sonarion. Bapak Inang, begitulah hebat nih perkembangan nih teknologi tahun semakin pesat, mulai humbani alat komunikasi, transportasi, pembangunan, kesehatan, pendidikan, pelayanan, hiburan, pakonalegan. Tapi perlu isadari kita Bapak Inang bahwa perkembangan teknologi itu memiliki dampak positif juga dampak negatif. Dampak positif ni no kanai doma igorani hanami lewat no kanai perkembangan teknologi bani bidang kesehatan, pendidikan, pelayanan, pembangunan, transportasi, komunikasi, pakonalegan ai itu mengurupi kita, bahkan mengefektifkan waktu panorang hubata, paurahkon hita, bani bidang kesehatan, hiburan, pendidikan, pakonalegan ai. Tapi dampak negatif nih teknologi perlu homa isadari hita, yaitu marhitehon na menyalahgunahon fungsi dari teknologi itu sendiri. Bahduha soman homa mempergunahon nokanai perkembangan teknologi ai seduhu bani hadiaron bukan untuk kemajuan tetapi untuk merusak dunia on, untuk merusak hasoman, untuk merusak masa depan nih sebuah bangsa. Ya. Bahkan adong do nama memakai perkembangan teknologi homa aima laho menyebar berita-berita yang tidak baik, tontonan-tontonan, didikan-didikan yang tidak membangun, yang tidak baik, pakonalegan. Bapak Inang hita haganupan, sonaima bueni dampak positif, baik dampak negatif, marhitehon ni perkembangan ni teknologi on. Halaniay selaku halak napor saya, ipangindo hubata ase bani namandopakon perkembangan teknologi ai, kemajuan teknologi ai adung panrajayon diri humbata tene. Halaniay ase mari belajar waspada humbani kisah ni ambilanta bani bornginon na humbani sada Musa bindu 10 sada ayat sada das subani ayat sia. Neja isobut dop kosi peristiwa air bah manggargar ma ginoparnisin noak anjaha zaman pun semakin canggih, pambotoh ni si DAP semakin berkembang, teknologi juga semakin berkembang, sehingga perkembangan ni pambotoh, kemampuan ni si dia ai mendorong si dia untuk memiliki keinginan. Tetulang salah ai tene Bapak Inang hita haganupan. Tetapi isobut bani ayat opat ai ipukah hita ma sada huta apa sada manara bata nadas hulangit pak ni anjaha bahin hita ma bata sada goran ase ulang merap hita husap tanoh on. Artinya Bapak Inang hita haganupan humbani pernyataan on adong dua hal nataridah nagabe motivasi ni si dia bani na membangun ai. Na parlobe mari kita mencari nama ipukah hita ma sada huta apa sada manara bata da sulangit pak ni anjaha bahin hita ma bata sada goran. Marilah kita mencari nama, artinya mari hita pembangunan manara on. Si dia sihol mencari pengakuan, si dia sihol mencari hasangapon atas karya tangan ni si dia sendiri. Si dia sihol pasangapkon diri ni ilobe-lobe ni jolma sedulaho pasangapkon goran ni Tuhan na ibata. Ay mana parlobe. Na paduahon ahado nagabe motivasi ni si dia bani pembangunan ay. Ternyata si dia doma melawan dopak sura-sura pakon parentah ni Tuhan na ibata.
Aima dalam hal menempatkan manusia dan dalam hal untuk memenuhi bumi ini bani sada Musa sada ayat 22 ayat ini. Tapi si dia justru marsura-sura ase ulang si dia merap husap tanohon. Ase tetap tupu si dia, ase tetap sada si dia. Jadi hunjon taridama bahasa lewat kemajuan teknologi si dia sihol pataridahkon kemampuan di si dia, kehebatan di si dia. Bahkan si dia doma mahlawan hubani program ni Tuhan dai bata na mambahen jolmain husap tanah on rosi manrajai haganupan natinopani. Halaniay Bapak Inang hita haganupan isobut sonahado tanggapan ni Tuhan dai bata hubani motivasi ni si dia ay. Bani ayat 5 das subani ayat siay hataon sonon. Jadi turun majahoba laho mangida huta apa manara na pinauli ni jolma ay. Dop ay nini ma tonggor ma sada bangsa anjaha sada sakap do si dia ganup. Pamukah ni nasihol si bahenon ni si dia opeon. Anjaha aha pelang humbani na dop sinurahon ni si dia. Nasotar jadihon si dia. Eta turun mahita geori hita masahap ni si dia ijai. Ase ulang marsiarusan sahap be si dia. Sonai masih dia. Ipahirap nai bata hunjai husap dunia on. Jadi maroti masih dia na pauli huta ai. Halani ai bahen magoran ni huta ai Babel. Halani ijai doi geori Jahoba sahap ni ganup dunia on. Hunjai ma ipahirap Jahoba si dia husap dunia on. Bapak Inang hita ganupan. Apa yang terjadi, apa yang mereka rancangkan itu, aha nadoma irencanahon si dia. Ternyata lewat kuasa Tuhan, sekejap bisa menjadi hancur. Bahkan marhitehon nai paerap nai bata sahap seng boy marsiarusan si dia. Sura-sura ni si dia, program ni si dia pembangunan ai menjadi tidak terlaksana. Halani ai Bapak Inang hita ganupan ahadu na boy ipalajari hita humbani peristiwa menara Babel on. Demu hubani topik ni mingguta ai ma pasal panrajaon diri bani teknologi tene. Na parlobe Bapak Inang melalui peristiwa menara Babel ia jari do hita ase bersyukurlah bani perkembangan teknologi. Karena perkembangan teknologi itu harus kita lihat, harus kita amini sebagai anugerah dan pemberian Tuhan. Jadi perkembangan teknologi ai sedo halani hebat ni jolma, tapi itu adalah pemberian Tuhan yang dianugerahkan kepada manusia. Ase mari manfaatkan sebaik-baiknya, manfaatkan sadar-darni, sedo laho pasautkon surah-surata masuhuni hisap-hisap ni pardagingonta, tapi mari kita manfaatkan sebaik-baiknya untuk menopang kehidupan ta domuhu bani masuhuni surah-surah ni Tuhan nebata bani goluhta. Napa duahon Bapak Inang hita ganupan hamajuan ni teknologi sangat membantu hita laho paurahkon laho pasautkon surah-surah ta tongah-tongah ni dunia on. Tapi marlajar humbani peristiwa menara Babel aino kanayai perlu boto hita bahasa lang hape haganupan ahanay isurahon hitai baga suhurta iharosuhkon Tuhan nay bata. Sahalinari lang hape haganupan ahanay surahon hita ibani goluhta iharosuhkon Tuhan nay bata. Halani buedo surah-surata ternyata sedo laho parohkon hadearon hubani goluhta. Tapi terkadang surah-surata aima parohkon bencana nalang madiar hutongah-tongah ni pargoluhanta. Halani ay Bapak Inang hita haganupan maningon pake mahita maningon jaga hita ibagas panrajayon diri mahita laho mempergunahon perkembangan teknologi nuan on. Bani Evangelium ta bani minggu on bani sada Korintus onom ayat 12 ihatahon ijai haganup do bulih baku tapi seng haganup marguna. Haganup do bulih baku
tapi seng bulih palopasonku diriku patundukon ni atap AHP. Iya, haganupan do bulih baku, tapi seng haganupan marguna nini tene Bapa inang. Halanyai ase mari mangidah perkembangan teknologi ai ibagas na bersyukur, ibagas na positif. Kita menikmati kemajuan teknologi, tapi tetap ibagas panrajayon diri, ase ase ulang hita termakan zaman on, ulang hita termakan perkembangan teknologi, tetapi hita matene na mempergunakan, na mengolah teknologi na sedang idopakon hita bani panorang on, dumuhu bani hasangapon ni Tuhan nebata. Andohar margogoh kita, andohar ibagas na berkebijaksanaan rosi ibagas panrajayon diri na sitong mahita laho mamakehon teknologi na sedang idopakon hita nuan on. Amin martonggo hita. Terima kasih masombah nami bamu Tuhan bani hatamunda dop ondos hutungah-tungah nami. Tongon Tuhan pasu-pasu mudo teknologi na ijalohan nami nuan on, bahkan silayak-layak mudo perkembangan teknologi yang semakin berkembang secara pesat. Sedo halani gogoh nami in Tuhan, tapi hapor sayo nami makatahon itu adalah anugerah Tuhan. Na maningon ipakehon hanami ibagas panrajayon diri nasito. Janah na maningon pakehonon nami bahen hasangapon ni goranmu. Sedo laho masuhuni hisap-hisap ni pardagingon nami. Terima kasih mabamu Tuhan bani hatamu na pagolpahon hanami asibuy hanami Tuhan menikmati perkembangan teknologi ibagas harosu ni hurmu. Bapak surga itonggon hanami haganupan kuryamu marpasu-pasu ham bereham tetap malas nuhur age kesehatan banami age pebuai Tuhan situasi hagobiro na dopakon hanami, tapi marhitehon hidup nuhur na humbamu inma pangarapan nami mambain hanami tetap martenger nuhur laho mandalani ari-ari ni goluh nami. Terpuji magoranmu Tuhan ibagas Yesus Kristus. Amin. Bapak inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan ta Yesus Kristus. Puji hita use Tuhan ta marhitehon doding haleluya nomor 160 ayat sada pakon opat. Rapkon Tuhan Yesus in pukah lahuanmu.
Itutup hitama partongguanta bani borngin on diar ase martonggo hita ondoskon hitama galanganta hubani Tuhan naibata. Ham Tuhan naibata Bapa nami na inagori atas. Terima kasih maha tahonon nami bamu halani holongmu na bagal in nagabe haguluhan nami. Bani panorang on yondoskon hanami do hubamu. Na ipatupu hanami on gabe galangan nami hubamu. Say jalo anjahapa supasuham magalangan nami on. Lahu pabulak kon harajonmu. Pakon pararat kon hatamu i dunia on. Gabe hasangaponmu. Ibagas goran ni anakmu. Yesus Kristus si paluahan nami. Amin. Riap mahita martonggo marhite tonggo na niajarhon ni Tuhan Yesus hubata. Ham Bapa nami na inagori atas. Say napapasing magoranmu. Say rohma harajonmu. Say saut maharosu ni hurmu inagori tongahon songon na inagori atas. Bere hamaban nami sadarion hagoluhan ari-ari. Sasap hama dosa nami songon panasap nami. Bani dosa ni hasoman na mardosa dopak hanami. Ulang hanami bobay ham huparlajoan. Palua hamma hanami humbani pangago. Ay hamdo si mada harajaon. Pakon haguguhon. Apa hasangapon sa dokah ni dokah ni. Amen. Jalo hamma pasu-pasu humbani Tuhan naibata. Idop niuhur ni Tuhan Yesus Kristus. Pakon holong ni ate ni naibata Bapa. Apa parsaoran ni tondui na pasing ma na makasomani na siyam haganupan. Amen. Horas mahubata haganupan. Selamat borngin mahubata anjaha salam sehat tetap tene hubata haganupan. Horas.